Kaitorno tinini obo hai jorao belai khe hambai ma rio, tamni hwnkhe teisa haino hai bini mwthangjaknai kokno sanani jora manphika. Kaitor lobjakthung tei Kaitor kuchugo tongthung. Joto online bwswkango tongnai joto khajani takhuk bukhuk songno bo ang Jisu Khristoni mung bai lamsoko, Kaitor norokno hamari khaithung. Tinini kok sajaknai wngkha, o swngchar swnamjakmani yakulo bwswk bisini ulo chwngno Kaitorni o raidarok, Kaitorni o dagimungrok chwngno rwjakkha, tinini kok saklaijaknai obono. Phaidi, chwng Elambak digino chwng thanglaiyano, Elambak chwng nailaiyano. O kerong chwngno bwswk bisini ulo yapharkha, o kerong chwngno tamoni bagwi yapharkha chini o Kaitor? Chwng obono chwng tini kok cherlaiyano tei baklaiyano. Phaidi, puilao no ang Elambak naiyano. Elambago oro swijak chwng nailaiyano. Galatiani 3 ni 17 podno chwng puila nailaiyano, je o jaga chwngno tamo saka. Ang sama khe omo hai, Khristo twi Kaitor somoi tangkha, abono narwkna hinwi kokbo rwkha, hai khe nokha bisi brwira tei kwthamchini ulo sokphainai a kerong, a somoi tangmarokno swbaiwi manya, Kaitor kok rwma bo sepleui manya. Tomungno Kaitor rimani obo kerong bai mankhe bo somoi tangma bai ma se manglak. Hai phano Kaitor kok rwma bai obono Abrahamno rwkha. Chwng o jagani hoiteno sai mano, Kaitor kok riui je rwnani hinwi je tongmani, o kok o jaga chwng sajakmani, chwng o jaga swrai swrai nugo. O je kok narwkmani, o kok rinani, o samung tangnani hinwi Kaitor je kok rimani, chwng o jaga swrai swrai nugo. Tam nuk himba o kerong, o swngchar, o hayung swnamjakmani 430 bosor pore o kerong sokpaio hinwi chwngno o jaga swrai swrai khe sao. Bwswk bosor pore? 430 bosor pore chwng tini je Khristono surinai lobnai, je Elambak je poriwi tongnai, je chwng o je kaisa raida hinwi je yapharjakmani, chwngno oro swrai swrai khe sao, o kerong 430 bosor pore chwng yapharjago hinwi. Chwng o jagani hoiteno sai mano, phiyaba swngchar jokhon swnamjago, chwng a swnamjakmani ba swnamjagwi yakono hayung bai nokha bai ha bai twi bai swnamjakmani yakulono chwng logi logino chwng tini o kerong manliya. Tamni hinba chwng Elambago sai mano je swnamjakmani 430 bosor pore se chwng o kerongno chwng tini mano. Obo bo o Kaitor chini Abraham bai kok rijak, kok khajakni bisingtwi chwng tini o kerongno mankha. Chwng Galatiani 3 ni 17 podo chwng o jagani hoite chwng obo hai chwng poriskar khe chwng o jaga nugo. Hwnkhe chwng jotono sai mankha je 430 bosor pore chwng tini o kerongno chwng tini mankha. O kerong tahani yapharjak kha, tamni bagwi yapharjak kha, chwng phaidi, chwng abono cherlaiyano. O kerong chwng tini tangwi mankha, ba o kerong chini samungo tamni nang, o kerong omono twi chwng nailai phaidi, ang oro naiyano, Lobmungni 78 ni 5 ni hoite 8 pod jora ang nokni bwskango jotono o kokrokno ang porinai. Bo Jakobni bisingo dagimung dagikha. Abraham bai khe kintu Kaitor kok khalaikha ba grohon khailaikha kokno je ang nono ani kerongno rwnai hinwi. Phiyaba sajak oro Jakobni bisingtwi khai o samungno tangnani bagwi, Jakobni bisingtwi khai o dagimung dakhika, o je kerongni je samungni bagwi. Tei Israilrokni bisingo kerong rikha, tei Israel dopharokni bisingo prothom o je Kaitorni kerong hinwi yapharjak kha. Chwng obo Samni 78 ni 5 poto chwng srai srai khe nugo. Bo abono chini chuchusongno borokni bwsarokno phwrwngnani bagwi saui klang kha. O je kerong yapharjakmani hwnkhe tini ang jemon o kerongno man kha. Ang tini manma ahai kheno jokhon ang kaijak kha, borjak kha, ani bwsa bwtwi wng kha, ani o bwsa bwtwi rok mannani, ani o somajni borok rok mannani, ani o dopha borok rok mannani bagwi o kerongno obo hai khai bo riui klang kha. Tei obo hai kheno bwsa bwtwi rokno bo rwdi hinwi saui klang kha. Hai khe soio tam saka, hai khe ulni bosongrok aborokno tei borok achaiya kho bwsarok saui manna twi khe borok bwsarokno saui khna rwui manphina twi khe. Iko oro o kokno saka je ulo phainai borokrokbo o kerongno, je Kaitorni kerongno sai mannani bagwi, o kerongno twijaknani bagwi, o kerong twi tongnani bagwi. O kerongno obo hai khe Jakobni bisingtwi, obo hai khe dagijak kha, phiya ba Abraham bisingtwi kok khajak kha, nono tini ang kerong rinai hinwi. Phiya ba Jakobni bisingtwi khe o samung tangnani bagwi dagijak kha, chwng o Lobmungni 78ni 5 pod ni hoite 8 pod jora porikhai chwng o jaga srai srai khe nugo. 7 poto tamo saka chwng naileno, hai khe borok Kaitorno khatungwi mannai tei Kaitorni samungrokno pokyaui bini dagimarokno narwgwi manna twi khe tamo saka, nono ano tini o jaga dagi kha, nono ano tini muitu khlai ri kha je o Kaitor o hayungno snamnai, ha bai nokha bai no snamnai, je klangwi thangmani o kerongno pokya twi khe tei jotto samungrogo chwng tini bini muchung twi tongwi manna twi khe chwngno obo hai tini o kerong rwui klang kha. Chwng 8 poto porikhai chwng tamo nuk, hai khe borok, borokni chuchusong hai khe kok khnaya tongwi, gwdna kwrak tei kebengwi bachanai bosong wngwi, bwkha beraui tongwi manya bosong wngwi Kaitorni kok khnaui tongya wngya twi khe. Actually, o kerong yapharjakmani khai chwng so o je raida twi tongnani, chwng o kerong twi tongnani, chwng kok khnaya wngya twi khai tongnani, chwng kok khnaui tongnani. Oro sao, agi nokni chuchusongrok gwdna kwrak khai kebengwi bachaui bosong wngwi bwkha beraui tongwi manya twi khe agini borok, agi chini kwbangma je chuchusong je tongwi thanairok, borok obo hai khe gwdna kwrak khe tongwi thangkha. Oboni bagwi sao, tabuk khe norok obo hai khe tongwi tongya twi khe oboni bagwi ang nono o kerong yapharwi klang kha, nokni bwskango klangwi kha, nokni bwsa bwtwirokno norok phwrwng di. Obo haini bagwi tini chwngno o hayungo o kerong, o Kaitorni hoite yapharjakmani 430 bosor pore o je phainai o kerong sokphaimani, Kaitorni bisingtwi rina hinwi o je kok sajak tongmani, Khristoni bisingtwi o kerong yaphana hinwi je sajak tongmani, o kerong tini nini ani thani phai sokphaikha. Phaidi chwng obo hai kheno chwng teibo tei kisa chwng cherlaiano. O jaga tamo saka, Lebini 18ni 5 poto khe tamo sasokha, chwng o jaga naina leno. Lebini 18ni 5 poto tamo saka. Oro hai hinwi saka, hai khe nwng ani raidarokno tei dagimungrokno khnaui tong di. Oro saka, o je norokno ang je raida klangwi thangmani, o je kerong hinwi je klangwi thangmani, norok oborokno khnaui borok, norok oborokno nwng ani raidarokno dagimungrokno khnaui tong di. O je bebak dagimung, o je raidarokno khnaui tong di hinwi nwng angno jotono no sahorkha. Abono khnaui khnanai borokno thangnai. O je raidano je twi tongnai, raidano je maniwi tongnai, raidano je twi duli tongnai, borok thangnai hinwi sao. Sabo sa, ang se Subraiyung hinwi o jaga chwngno srai srai khe sao. Phiya ba takhukrok bukhukrok chini kwbangma uansuknani dorkar tongo. O je kerong, chwngbo tabuk o kerong kaisa no tongo. Bo kerong, chwng tini je Kaitor riwi klangmani, o Jisu Khristoni bisingtwi chwngno je dagimung daigwi klangmani, Jisu Khristoni bisingtwi chwngno je somoi kwtal rimani, Jisu Khristoni bisingtwi chwngno je o lama kwtal rimani, Jisu Khristoni bisingtwi nono je o somoi kwtalni seleng khai klangmani, chwng obo hairokno chini uansuknani kwbangma chwng Khristo wngwi chwng uansuknani dorkar. Obono chini o kerong, obono chini o mwthangjaknai lama, obono chini o je mwthangjaknai lamani kubui lama kok. Aboni bagwi de, hadi khajani takhuk bukhurok, kok tei bisi lokliya, ang tei kisa naiya kono Hebrew ni 7 ni 11, 14 no naiya konwi no kok mwthaknai, oro tamo saka chwng abo kisa chwng chenlaiya. Hebrew ni 7 ni 11, 14. Oro tam hin saka, oro saka, Lebi rok ochai wngma bisingtwi se Israel rok kerong rwjago. Lebi rok ochai wngmani bisingtwi se chwng Israel bai Israel dopha je tongnai rok kerong rwjago. Oro srai srai khe sao, tabuk tomungno Lebi ochai rokni samung kaham wngma tei tei khoroksa ochai bachana nanglak khamung. Oro tamo sajokka, jodi no Lebi bosongni ochai jodi kaham wngma tei hwnkhe, samung khaima tei hwnkhe, khoroksa ochai bachana nanglak khamung. Mane Lebi bosongni no soi soi jodi mol brumni ochai kaham khe tei masa obo hai khe borok ochai phaiya hwnwi bachana nanglak khamung hwnwi chwngno sao. Abo bo Aaron bosongni ya. Abo tam hin saka, abo bo Aaron bosongni ya. Tabuk je kwtal wngwi je chini bagwi ochai wng phainai, sapni bosongni Melkisedek bosongni ochai se. O Melkisedek kok agi ang swkang kaisa video o saka, o Melkisedek wngkha bo mol brum brumni ochai. Bini bo buphani kuno porichoi kwrwi. Bini buphani porichoi kwrwi mani no tamo bo soyong Jisu Khristo, bo soyong Kaitor. Tamoni hinba ochai bosong swlaijak khe kerong bo haino hai swlaijakna nangnai. Chwng oro sai sai khe saka. Agi tini somoi kwchamni je uja tongmani ba je ochai tongmani, borok bahan bwthwini bo mol brum brum tongwi maya. O mol brum brum tongwi mayani bagwino tini khe Melkisedek chini bwskango phai sok phaikha. Oboni bagwino jodi kerong se swlaijak kha hwnkhe, o kerongno rwgwi akonwi ochai bo swlaijaknai hinwi chwngno srai srai khe sao. Tamoni hinba ochai bongso swlaijak khe kerong bo haino hai swlaijakna nangnai. 13, chini Subrai Jisu, Subrai le bosong Judani se ikko. O jagano chwngno srai khe saka, abo sabo o je Melkisedek hinjak khe bo kaisa Jisu Khristo, bo kaisa Subrai, bo kaisa Kaitor. Aile bono twi se o kok sajakmani, iko oro sai sai khe chwngno swbai saka. O kok sapno twi, o Melkisedek hinwi sajakma sapno twi sajak. Obo chini Subrai Jisu Khristono twi ya hwnwi sajakmani. Bini bosong khoroksa phano ochai wngwi hayao samung khlaiya ku, o jaga sai sai khe bini bosongni bising kaisa phano samung khlaiwi, takbo bini bosongni wngwi ochai wngwi samung khlaiya ku hinwi chwngno sao. Aboni bagwi khe khajani takhuk bukhukrok, chwng o jagani hoite o je kokrok poriman hoite o Elambakni kokthairokni hoite no chwng sai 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 mano je songsar bai ha bai nokha bai twi bai bebak je snamjakmani yakulo songe songe no ba logi logi no chwng tini kerong manya. Chwng tini Galatiani 3:17 pod chwng o jaga nugo 430 bosor pore o sokpainai o kerong o Kaitor rinani hinwi je tongmani o kerong chwng 430 bosor pore se mano. Phiya ba chini o jaga o manmani kok, 430 bosor pore phai o saimanmani o kok kotoi ya. Phiya ba o kerong tamni bagwi yapharjakha, o kerong tamni bagwi phaikha, o kerong Kaitor tamni bagwi yaphar langkha, abo se chini kok. Bo chwngno sao, tamo khe nwng norok jodi omo hai khe jodi tongkha, ani dagima twi jodi tongwi tongkha hwnkhe, norok thangnai, ang Subraiyung hinwi sao. Tei 78ni 5ni hoite 8 poto sao, Jakobni bisingtwi obo rijak kha, phiya ba Abraham bisingtwi obo tini rinani hinwi saklaijak. Chwng o jaga bo sai sai khe nugo. Obo tamni khe nini ani bagwi, jottoni bagwi no ang tini rwngkha. Ang rwngmani pore ani bwsa bwtwi song rwngnani, ani bwsa bwtwini pore ani bwsa bwtwi song o kerongno muitu khaiya hwnwi twi dul tongnani bagwi chwngno Elambago sao. Obo hai khe no kerong bo swlaijak kha hwnkhe uja bo swlaijaknai ba ochai bo swlaijaknai hinwi sao. Obo chwng tasing je last je porimani o kokthairokni hoite chwng o kokrokno chwng tini sai mano. Je Hebrewni chwng je 11 hoite 14 pod je poriwi thangmani, aja hoite chwng sai sai mano. Aboni khajani takhuk bukhukrok chwng bo tini kaisa Khristono surinai lobnai wngwi chwng tini kaisa bini raidao tongnairok. Oboni bagwino o raidano chwng rakhugwi tongnani, o raidano chwng khibwi, khibyawi chwng tongnani, o raidani bisingtwi chwng tini Kaitor bai tongya hwnwi bo bai twi duljaknani chini belai khe nangmani. Aboni bagwi khajani takhukrok tini obo hai kerongrokno twiwi, obo hai chikon sasa video swnamnani jora mankha. Kaitor lobjak thung tei Kaitor hamari khai thung, norok nai tongnai Kaitor jottoni sakano hamari khai thung. Nokni thani ani koimung, nogo bahai kothai kothoma kahamrokno norok mwthangjakmani ahai kheno norokbo noksa nokari, nokni takhuk bukhuk, nokni jesa attiya sojoni thani phano norok bo jesa phano Khristo wngthung, non Khristo wngthung, norok bahai kothai kothoma kahamrokno mwthangjaknai kokrokno norokbo pindi, Kaitor nok bai tongthung, Kaitor norokno hamari khai thung, jotono hambai, Jisuni mung bai suri. Amen. Amen.